Les internés. Échappés pour la mort des justes passions. Ces collèges, flanqués de verrues de grilles, font si vilain visage en plein jour qu'on dirait un écho survivant des anciennes Bastilles, que l'âme en éprouve un malaise secret. Leurs portes rechignées aux clous de forteresse, où se lit ironie, au fronton, liberté, s'ouvrent deux fois par jour en appétit de graisse sur l'élite des galopins de la cité. Ceux-là, leur venue où le portier les lâche, revoumis aux fraîcheurs des trottoirs attablés, s'égaient, le pied leste, allégé de la tâche, dans les jardins, de rires d'orchestre mêlés. D'aucuns, feutres en bataille, avec des singeries de chic, la cigarette aux dents, monocle à l'œil, miment les Lovelace au fond des brasseries, et s'icarent d'un geste enluminé d'orgueil. D'autres, vibrant d'éclats de fête et de théâtre, s'arrêtent dans le bruit des crieurs de journaux. À chaque librairie où les piles jaunâtres s'entassent du poème et des romans nouveaux. Tous sûrs de retrouver, au soir, la chaude étreinte du foyer, les rideaux de bien-être assoupis, la nappe appétissante et l'alcôve aux fleurs peintes, où mille songes bleus gazouillent mi-blottis. Cependant que, parqués dans les salles d'études, où la lèpre des murs champignonne à foison, les internés, fourbus d'atroces lassitudes, s'écœurent sur Manille, Aristote ou Nason. Douleur. Ils sont là, sous l'œil hargneux d'un cuistre, sale à faire grouiller la vermine alentour, crispés au rougeoiement du pétrole sinistre, ces fronts qui n'étaient faits que pour luire au grand jour. Ils sont là, mastiquant un vieux levain de haine, plus aigri chaque année, s'effondrant plus là, quand un zéphyr ami leur apporte la laine. Les marronniers en fleurs et les premiers lilas. Ils sont là, redressés d'un bond de leur pupitre et d'un besoin d'espace ébranlés jusqu'aux os. Quand, au carré de ciel que découpe la vitre, passe en apothéose un sillage d'oiseaux. Orage, être enfermé quand l'herbe en paquerait éclate et que l'azur découvre son saigne et se sentir à l'âge où l'air aspire au crêt. D'une règle de plomb à terre tenue. Orage, dépérir dans un relent fossile, n'avoir qu'un tableau noir pour unique horizon, quand on entend barrir et chanter la ville, et quand l'air se dort aux fêtes des maisons. Quand des couples heureux s'attablent au tonnel, quand il est tant d'amants qui courent à travers les blés, et francs mêlés sous leur unique ombrelle, échange des baisers, des serments et des vers. C'est quand vos carillons d'allégresse, au dimanche, clament la rue en fête ou le groupe vermeil, des jeunes filles passent en mousseline blanche, qu'un désir fou les prend d'air libre et de soleil. Celui-ci, frêle et blond, brisé de langueur mièvre, comme il se traîne pâle au long des corridors. On dirait que la fleur qui saigne sur ses lèvres d'une charge trop lourde a fait ployer son corps. Ses grands yeux bleus plaintifs accusent la tristesse, orpheline d'un cœur d'enfant trop tôt sevré. Et ses bras languissants retombent en détresse, comme un lierre à qui manque un appui désiré. Celui-là,
front d'athlète et qu'un crin noir ombrage. Comme il tourne et retourne, inquiet dans ses pas, puissamment comparable au jeune fauve en cage qui réclame une issue et ne la trouve pas. Son geste importuné de l'ardeur qui l'agite et du précoce émoi qui couve dans son sang s'use à détruire en vain son désir hystérique de le voir chaque fois renaître plus puissant. Ah, qui dira le mal secret qui les consume? Leur borlante insomnie, ce qui passe en eux, de révolte inutile et de sèche amertume, et d'où leur vient ce cerne étrange autour des yeux. Qui dira ce qui gronde en eux de sourds murmures, lorsque juillet torride, aux étouffants velours, règne et que le silence rajoute des ramures, pèse en anxiété sur le pavé des cours. Et toi seul les vois au dortoir solitaire, où s'alignent les lits, frères blancs des tombeaux, étouffés sous les draps qu'ils mordent de colère, taciturne Phébé, le cri de leurs sanglots. Souvent dans le préau désert au recoin dense, épris de solitude, ils s'exilent des jeux et s'étonnent, mêlant leurs jeunes confidences, du trouble embarrassé qui naît de leurs aveux. Frère, n'as-tu pas quand se pâme la terre, sous la nuit où l'étoile allume son reflet, à l'amour essayer d'arracher son mystère, et dans l'ombre écouter sa voix qui t'appelait? N'as-tu jamais senti, quand tu te prends à lire, les poètes fervents qui nous ouvrent les cieux, les simples noms d'Hélène et de Laure et d'Elvire, t'éblouir au passage et te brûler les yeux? N'as-tu jamais, au bois, quand reverdit la branche, dans un arbre enlacé, cru sentir battre un cœur, ni quand pour l'aspirer ta lèvre en feu s'y penche, une bouche vers toi se tendre de la fleur. N'as-tu pas, quelquefois, au seul parfum des roses, des faillis d'un émoi fugitif et, souvent, te relevant, la nuit, plein de larmes sans cause, aspirer les baisers qui passent dans le vent? « Touche ma main, dit l'autre, et vois comme elle tremble. Ta voix mieux que la mienne interprète mon cœur. Quel miracle est l'amour aussi d'en causer ensemble suffit pour nous conduire à ce point de langueur. Ici, tandis qu'au loin palpite un bruit de rame, leurs paroles échangées immobiles les tiennent. L'un au regard d'azur, l'autre à l'œil noir de flamme, et de brusques sanglots déchirent l'entretien. Captivité. Voilà ton heure, et plus qu'encore. Ceux qui, de la jeunesse, ont le gouvernement, s'obstinent par routine à verrouiller l'aurore, du moins, à défaut de leur assentiment, que tout ce qui pullule en toi, sainte nature, de sève incompressible, en ces lieux exécrés, explose, et s'y ruant en vagues de verdure, les fasse avec un bruit terrible s'effondrer. Va! Sape à la lumière un chemin dans ces ombres, afin qu'on voit, un jour, sous les cieux apaisés, jaillir une forêt forte de ses décombres, ivre de saine joie et de féconds baisers.